La noche en Málaga olía a jazmín y a mar. El aire vibraba con el calor del verano, y desde algún rincón del barrio antiguo se escuchaba una guitarra, notas profundas, melancólicas, como si las olas mismas susurraran historias de amor. En la terraza de una casa antigua, Isabel observaba el horizonte con una calma que solo llega después de muchas tormentas. Su cabello plateado estaba recogido en un moño suelto, y en sus ojos se adivinaba la luz de los años vividos. Había enviudado hacía casi una década. Antes era dueña de un pequeño hotel frente al mar, ahora, solo una mujer que cada mañana extendía su esterilla de yoga y cada noche escuchaba la música que subía desde abajo. El músico era Raúl, un hombre de 30 años que había llegado desde Madrid tras un divorcio doloroso. Tocaba en bares pequeños y vivía alquilando una habitación en la planta baja de la casa de Isabel. Pagaba poco, pero siempre dejaba una rosa fresca junto al sobre con el alquiler. Isabel tardó en darse cuenta de que la guitarra sonaba diferente cuando ella pasaba cerca. En sus movimientos había una elegancia tranquila, una belleza serena que hacía que los jóvenes bajaran la mirada, sin saber bien por qué. Una noche, incapaz de dormir, decidió bajar a pedirle que tocara más bajo. Raúl abrió la puerta con la camisa medio desabotonada, olía a vino tinto y madera. Ese aroma le devolvió a Isabel un recuerdo lejano, su marido bailando con ella en la arena, muchos años atrás. «Perdón, señora», dijo él con una sonrisa leve. No quería molestar. La música no pide permiso. Sí, pero a veces entra demasiado hondo, respondió ella, sin poder evitar sonreír. Él la invitó a pasar. Sobre la mesa había una botella de vino, unos cuadernos de partituras y un puñado de mandarinas. «¿Le gusta la música?», preguntó Raúl. Antes, sí. Ahora escucho más el silencio. Él sirvió vino en 2 copas. El silencio también tiene ritmo, si uno aprende a escucharlo. Se quedaron frente a frente. Entre ellos había 3 décadas de vida, pero ninguna distancia real. Raúl tomó la guitarra y empezó a tocar. La melodía era lenta, cálida, casi íntima. Isabel sintió como su corazón, adormecido por los inviernos de soledad, despertaba con un golpe suave. ¿Es flamenco?, preguntó ella. No exactamente. Es algo nuevo. La llamo canción de las sombras. Las notas llenaron el aire. Isabel lo miraba tocar, observaba sus manos, la manera en que cerraba los ojos al acariciar las cuerdas. Le incomodó darse cuenta de lo que sentía, pero la noche no tenía lugar para la vergüenza. Cuando terminó, el silencio fue tan denso que se oía el latido del mar. Gracias, Raúl, murmuró ella. Su música me ha recordado que todavía estoy viva. Él la miró con ternura. Entonces déjeme tocar para usted más a menudo. Ella no respondió. Se levantó, dejó sobre la mesa una pulsera de plata con una pequeña perla y salió sin mirar atrás. A la mañana siguiente, Raúl se la devolvió, junto con una nota. Cuando el silencio se convierta en música, llámeme. Esa noche Isabel no durmió. Caminó por la terraza, mirando el mar. Desde abajo volvió a sonar la guitarra, pero ahora la melodía era diferente, una mezcla de deseo, nostalgia y algo que dolía dulcemente. Por primera vez en muchos años, Isabel sintió que el corazón podía encenderse de nuevo. Quizás, pensó, el amor no se mide por el tiempo, sino por las notas que hacen temblar el alma. Desde aquella noche, la casa en la que vivían Isabel y Raúl empezó a respirar de otra forma. El aire parecía más denso, más vivo. Cada amanecer tenía un sonido distinto, como si las cuerdas de la guitarra de Raúl vibraran incluso cuando él no estaba tocando. Isabel intentaba mantener su rutina, yoga al amanecer, té de jazmín, paseos por el puerto. Pero algo había cambiado. Cada vez que pasaba junto a la ventana del patio y oía la voz de Raúl cantando bajito, el corazón le latía con una mezcla extraña de calma y fuego. Una tarde, mientras regaba sus plantas, lo vio en el patio afinando la guitarra. El sol le daba de lleno en la piel, y el sudor le corría por el cuello. Isabel bajó la mirada, pero Raúl la sorprendió con una sonrisa.
¿Regando el alma o las flores, señora Isabel? Las dos cosas, respondió ella. A veces necesitan lo mismo, un poco de agua y mucha paciencia. Raúl dejó la guitarra y se acercó. Yo no soy bueno con la paciencia. La música no espera, el corazón tampoco. Esa frase le atravesó el pecho. No dijo nada. Pero esa noche, cuando él empezó a tocar otra vez, bajó las escaleras sin pensarlo. La habitación estaba iluminada solo por una lámpara vieja y el resplandor de la luna que entraba por la ventana. Raúl estaba sentado en el suelo, con la guitarra apoyada en las piernas. Pensé que hoy no bajaría, dijo él. Tampoco yo lo pensé. Pero aquí estoy. Él la miró sin prisa. Entonces déjeme tocarle algo. Pero no mire mis manos. Míreme a mí. Comenzó una melodía suave, de acordes largos, casi como un suspiro sostenido. Isabel lo miró. Sus ojos hablaban de heridas, de caminos distintos, pero también de un mismo vacío. ¿Cómo se llama esa canción?, preguntó ella en voz baja. Deseo sin nombre. Las palabras le estremecieron el alma. Era tan honesto, tan simple. Raúl dejó la guitarra a un lado. ¿Sabe? Siempre toco para olvidar. Pero desde que la escuché subir las escaleras aquella noche, toco para recordar. Isabel quiso responder, pero su voz se perdió. No diga eso, Raúl. No me idealice. Soy una mujer que ya ha amado y ha perdido. Entonces sabe más que yo sobre el amor. Enséñeme. Sus miradas se cruzaron. No había movimiento, solo respiración. La distancia entre ellos se volvió invisible. Isabel sintió un temblor que no recordaba desde su juventud. Era miedo, deseo, vida. Todo junto. Raúl se levantó despacio y se acercó. No quiero faltarle el respeto, dijo. Pero hay melodías que solo se tocan una vez, y si no se tocan, se pierden para siempre. Ella dio un paso atrás, luego otro adelante. Entonces toque. Pero que sea despacio, Raúl. Que la vida no se rompa otra vez. Él asintió y volvió a tomar la guitarra. No la tocó para el público ni para sí mismo. La tocó para ella. Cada nota era una caricia invisible, cada pausa un suspiro compartido. Cuando terminó, Isabel tenía lágrimas en los ojos. No sabía que el deseo podía sonar tan puro. No es deseo, respondió él. Es lo que nace cuando alguien te mira y no huyes. Esa noche no hablaron más. Ella se marchó en silencio, pero al subir las escaleras, el eco de la guitarra seguía subiendo con ella, latiendo en cada peldaño. Desde entonces, Isabel comenzó a dejarle pequeños detalles, un limón de su jardín, una carta sin firma, un trozo de pan recién hecho. Raúl respondía con música. Era su lenguaje secreto. Una tarde, mientras llovía, él llamó a su puerta con una chaqueta empapada. No puedo tocar hoy, dijo. Pero puedo quedarme a escuchar su silencio, si me deja. Isabel sonrió con suavidad y le hizo un gesto para entrar. El sonido de la lluvia acompañó sus respiraciones. No hablaron. Solo estaban ahí, dos almas que habían encontrado un refugio. Cuando Raúl se marchó, dejó sobre la mesa una frase escrita en un papel húmedo. Hay silencios que suenan mejor que cualquier guitarra. Isabel la guardó entre las páginas de un libro de poesía, justo al lado de un verso que decía: a veces, el amor llega cuando ya no esperas música. El otoño llegó sin aviso, cubriendo Málaga con una bruma suave que olía a sal y madera mojada. Isabel pasaba más tiempo en casa, leyendo o meditando frente a la ventana. Intentaba convencerse de que lo que sentía por Raúl era solo una gratitud tardía, una emoción confundida con ternura. Pero cada vez que escuchaba su guitarra, el corazón se le encendía como una vela que se niega a apagarse. Raúl, por su parte, también había cambiado. Ya no tocaba en los bares de la ciudad,
ahora componía canciones en el patio, mirando la terraza donde ella solía asomarse. Había algo sagrado en ese silencio compartido, como si el aire guardara la promesa de algo que aún no se atrevían a nombrar. Una tarde, mientras la lluvia golpeaba los cristales, Isabel bajó con una taza de té caliente. Raúl estaba escribiendo en su cuaderno, concentrado. ¿Qué escribes?, preguntó ella. Una canción que no consigo terminar. ¿Puedo oírla? Raúl asintió y tomó la guitarra. Las primeras notas eran dulces, pero tristes. Cuando terminó, dijo sin mirarla. Se llama El fuego que no quema. Isabel sonrió, aunque sus ojos temblaban. ¿Y por qué no lo quema? Porque tiene miedo de arder, respondió él, clavando la mirada en ella. El silencio se volvió espeso. Ella se sentó frente a él, y por primera vez no apartó la vista. Raúl, tú eres joven. Tu vida apenas empieza. Y la suya no ha terminado, replicó él, con voz firme. No entiendes. Entiendo más de lo que cree. Usted me mira como nadie me ha mirado nunca. No con deseo, sino con verdad. Isabel se levantó, nerviosa. Eso no puede ser. Ya lo es, dijo él sin moverse. La frase quedó flotando entre ellos como una cuerda tensa. Afuera, la lluvia golpeaba las baldosas, marcando un ritmo que parecía acompañar su respiración. Esa noche, Isabel no durmió. Caminó descalza por la terraza, sintiendo el frío en la piel. Pensó en su difunto marido, en los años que la habían convertido en una mujer fuerte, serena, pero sola. Y pensó en Raúl, en su voz, en sus manos, en la manera en que la miraba como si aún fuera capaz de ser deseada. Al día siguiente decidió marcharse unos días a casa de su hermana en Granada. Dejó una nota breve: necesito silencio. No me busques. Raúl encontró el papel y se quedó inmóvil. Esa noche no tocó. Solo se sentó en el patio y miró hacia la terraza vacía, escuchando el rumor del mar. Durante los días siguientes, intentó escribir, pero las palabras no salían. Su música había perdido dirección. En los mercados, los amigos le preguntaban por la señora del yoga, y él sonreía fingiendo calma. Pero por dentro se sentía como una cuerda desafinada. Una tarde, al anochecer, decidió ir a buscarla. Tomó un tren a Granada con su guitarra al hombro. No sabía qué diría, pero sabía que no podía seguir tocando sin su mirada. La encontró en el jardín de la casa, sentada bajo un limonero. Raúl, susurró ella al verlo. No deberías haber venido. No sé hacer otra cosa, respondió él. Intenté dejar de pensar en usted. No pude. Ella bajó la mirada, con una mezcla de tristeza y ternura. No podemos luchar contra el tiempo. Entonces vivamos en el que nos toca, dijo él. En la ahora. Isabel cerró los ojos. Por primera vez en mucho tiempo, dejó que alguien hablara por ella. Raúl se acercó y le tomó la mano. No quiero robarle nada, dijo. Solo compartir el silencio y las canciones que aún me quedan. Ella respiró hondo. ¿Y si el mundo no lo entiende? Entonces el mundo se lo pierde. Las palabras cayeron como lluvia sobre tierra seca. En ese instante, Isabel comprendió que lo que sentía no era locura ni pecado. Era vida, simplemente. Esa noche, cuando regresaron a Málaga, Raúl volvió a tocar. Pero esta vez, ella se sentó a su lado. No había distancia, no había miedo. La melodía nació despacio, como una confesión sin palabras. Mientras las notas se perdían en el aire, Isabel pensó que quizás el amor, cuando llega tarde, arde más despacio, pero más profundo. El invierno llegó a Málaga como un suspiro frío. Las calles, antes llenas de turistas y guitarras, se cubrieron de silencio y luz dorada. Isabel seguía con su rutina, el yoga, el té, las caminatas por el puerto, pero ahora no caminaba sola. Raúl la acompañaba,
con la guitarra a la espalda y esa sonrisa tranquila que parecía protegerla del tiempo. Al principio nadie decía nada. En el barrio todos conocían a Isabel, la señora del mar, como la llamaban. Una mujer elegante, discreta, respetada. Pero pronto las miradas comenzaron a cambiar. En la panadería, las voces bajaban de tono cuando entraban juntos. En el mercado, una vecina murmuró: ella podría ser su madre. Raúl lo escuchó, pero no respondió. Solo le ofreció a Isabel una naranja, como si con ese gesto pudiera borrar el veneno de las palabras. Esa noche, en el patio, él afinaba su guitarra mientras ella preparaba una infusión de menta. ¿Te molesta lo que dicen?, preguntó Isabel. Raúl sonrió sin mirarla. No me molesta lo que dicen. Me duele que te duela. No es dolor, respondió ella, pensativa. Es cansancio. He pasado toda mi vida haciendo lo correcto. Y ahora que sigo lo que siento, parece que eso es un error. Raúl dejó la guitarra y se acercó. Si amar es un error, entonces déjame equivocarme contigo. Sus palabras la desarmaron. Isabel cerró los ojos y apoyó la cabeza en su hombro. Afuera, el viento soplaba con fuerza, pero dentro, la casa tenía un calor suave, el de las cosas verdaderas. A los pocos días, su hija Lucía, que vivía en Madrid, vino a visitarla. Isabel la recibió con alegría, pero también con temor. Mamá, el barrio habla, dijo Lucía, directa. ¿Qué haces con ese muchacho? Isabel respiró hondo antes de responder. Vivo, hija. Eso hago. ¿Y no te da vergüenza? Vergüenza me da haber pasado años sin sentir nada. Lucía se quedó callada, mirando el suelo. Él podría romperte el corazón. El corazón se rompe de muchas formas, Lucía. Pero solo vale la pena si antes ha latido. Esa conversación la dejó temblando, pero también más libre. Esa noche bajó al patio y le contó a Raúl lo ocurrido. Tu hija tiene miedo, dijo él con ternura. No de mí, sino de verte feliz. A veces la felicidad de los mayores asusta a los jóvenes. Quizá, respondió ella con una sonrisa cansada. Pero no quiero esconderme más. Esa misma semana, Raúl fue invitado a tocar en un pequeño festival de música en el puerto. Isabel dudó en acompañarlo, temiendo los murmullos. Ven, le pidió él. Si no vienes, las canciones estarán incompletas. Aquella noche, bajo las luces amarillas del muelle, Raúl subió al escenario. Isabel se sentó entre el público, envuelta en un chal azul. Cuando él comenzó a tocar, buscó su mirada. Esta canción, dijo al micrófono, es para quien me enseñó que el amor no tiene edad, solo coraje. Se llama Lo que callan las calles. La melodía era suave, pero cada nota tenía una verdad imposible de ocultar. Algunos entre el público se miraron sorprendidos, otros sonrieron. Isabel, con los ojos brillantes, sintió que el rumor del mar se unía a la música. Al final, la gente aplaudió de pie. Y aunque algunos comentarios se colaron entre los aplausos, ella solo escuchó el sonido de su corazón latiendo al ritmo de la guitarra. Cuando regresaron a casa, Isabel se detuvo frente al mar. Creo que hoy he dejado de esconderme, dijo. Raúl la abrazó desde atrás. El mundo puede juzgar lo que no entiende, pero nunca podrá tocar lo que es real. Ella sonrió, dejando que el viento le despeinara el cabello. Entonces que hablen. Nosotros ya tenemos música. Y así, bajo la luna de invierno, sus siluetas quedaron dibujadas en la arena. Dos almas desafiando el tiempo, mientras la ciudad, poco a poco, aprendía a guardar silencio. La primavera llegó despacio a Málaga, como si el sol tuviera miedo de interrumpir algo sagrado. En el jardín de Isabel, los naranjos empezaron a florecer, y el aire se llenó de ese aroma dulce que a Raúl le recordaba su infancia en el campo. Pero algo había cambiado. Isabel, aunque seguía sonriendo, se cansaba más rápido. A veces se quedaba quieta,
mirando el mar con una nostalgia suave. Raúl lo notaba, pero no decía nada. Solo la miraba con esa mezcla de amor y temor que se siente cuando uno presiente que el tiempo empieza a contar distinto. Una tarde, mientras él tocaba la guitarra, Isabel lo interrumpió con una voz frágil. Raúl, prométeme que si un día ya no puedo salir, tú seguirás tocando. Que no dejarás que el silencio me gane. No digas eso, susurró él. Promételo. Raúl dejó el instrumento y le tomó las manos. Te lo prometo. Durante semanas, todo siguió con una extraña calma. Ella hacía yoga junto a la ventana, y él vendía sus verduras por las mañanas, regresando siempre con flores. A veces comían en el patio, riendo por tonterías. Era un amor sin prisa, de esos que no necesitan explicaciones. Pero el destino, caprichoso, decidió ponerlos a prueba. Un día Isabel no se levantó. Una fiebre leve, dijeron los médicos, nada grave. Aún así, Raúl se quedó a su lado, tocando canciones suaves, cuidándola con ternura casi infantil. Eres peor que una enfermera, bromeó ella. Y tu peor paciente, respondió él. Por las noches, cuando ella dormía, él escribía. En una libreta vieja comenzó a componer algo distinto, más íntimo. No era una canción de amor, sino de agradecimiento. Le llamó La canción que queda. Cuando Isabel volvió a sentirse mejor, Raúl la llevó al jardín. Quiero que escuches algo, dijo. Ella se acomodó en una silla de mimbre, envuelta en su chal. Raúl afinó la guitarra y empezó a tocar. Su voz era suave, pero cada palabra parecía flotar entre los azahares. No hay tiempo que borre lo que el alma recuerda, ni manos que aparten lo que el corazón espera. Si algún día callas, mi canto será tu voz. Porque el amor, Isabel, no muere, solo cambia de forma. Cuando terminó, Isabel tenía los ojos húmedos. Esa canción, susurró, es la más hermosa que he escuchado. No es mía, respondió él. Es tuya. Yo solo la escribí. A partir de entonces, la canción que queda se convirtió en su rito. Cada tarde, mientras el sol se hundía en el mar, Raúl la tocaba. Los vecinos empezaron a detenerse frente a la casa para escucharla. Nadie se atrevía a decir nada, porque todos sentían que allí, en ese rincón del barrio, el amor tenía otro nombre, más puro. Pasaron los meses, y el verano trajo de nuevo calor, vida y música. Isabel ya no era tan fuerte, pero su sonrisa seguía teniendo esa luz de juventud. ¿Sabes, Raúl?, dijo un día. Antes de ti, yo creía que ya había vivido todo. Pero ahora entiendo que la vida empieza cuando uno se atreve a sentir, aunque sea tarde. Él se inclinó y besó sus manos con delicadeza. Y yo creía que el amor era una canción. Hasta que te conocí y supe que era silencio, respiración y piel. Esa noche, bajo el cielo estrellado, ella se durmió en su pecho mientras él tocaba despacio. La melodía se mezcló con el rumor del mar, y todo el universo pareció detenerse un instante. A la mañana siguiente, el sol entró por la ventana y Raúl siguió tocando. La casa estaba en silencio, pero su música llenaba cada rincón, como si quisiera decirle al mundo que el amor no termina, solo cambia de ritmo. Días después, en el puerto, los músicos locales comenzaron a tocar su canción. Nadie sabía quién era Isabel, pero todos sentían que esa melodía hablaba de algo eterno. Raúl seguía yendo al mercado con su cesta de verduras, saludando a los vecinos con una sonrisa tranquila. A veces, por las noches, se sentaba frente al mar con la guitarra y susurraba. Todavía estás aquí. Y el viento, cómplice, llevaba su voz hacia el horizonte. Porque cuando el amor es verdadero, nunca se apaga. Solo se convierte en música.